Nyin ku zaɣisi Gada mi maa ka a suhi support hali n-ti lan zaɣisiri Black Stars support to o mi gba mi ŋ-ŋɔ yɛn nyɛ o. Din biɛri maa zaa bɛ majority naan zuɣu 2 cedi ka o zaŋ pa bet ka 2 cedi maa zuɣu ka o yɛn ni Ghana di di. Din ka a bɔra a ku zaŋ pa shɛba ni bɛ di maa to zaŋ ti Ghana ka suhiri a ni bɛ gba di ma ka a wini laɣiri maa. Bɛ ka yɛn piri ni a zaŋ a 2 cedi ŋmaai bet ti so zuɣu Ghana yi ti kpari pool maa polo shee a nyo o nina di ŋmanila ʒiɛmbula ni di ku mɔhimi ka waligu yir o. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Abdulbasit Kwechire Kaman How program zuɣu m-bɔŋɔ a buɣinooŋgu program yuŋ paaya ka buɣinooŋgu kum yirigi tiŋ na ka o bɔhi ni bo n-lu ni paɣa kpɛm n-faai siɣi lala n-nyɛ li zaŋ chaŋ bɛ kaali ka buɣi ni o lahi kum yirigi tiŋ naa ka o lahi bɔhi ni bo n-lu ŋɔ maa ŋuni a ni da ni a paɣa n-dɔɣi bidibiga yɛli viɛlli yɛli suŋ di yi no gbarigbari bee zaɣ biɛɣu n-nyɛ li kpe ŋɔ ka ti tiri a di analysis kamani how zuɣu ti ni nyɛ li shɛm ɛɛh a ni kuli nya ma ŋɔ maa ka so yɛn yɛli a mindset ni yɛn ʒi a chaŋ shɛli polo it's about Black Stars the first game Qatar 2022 FIFA World Cup Ghana Black Stars versus Portugal 3-2 ka bolli ŋɔ maa yisi maybe a yi wummi bee a yi yuli li a ni nya binshɛɣu kam din niŋ but before ka ti yɛli din ʒili ti kaman how zuɣu a ni tooi chaŋ ti subscribe ti channel ŋɔ maa zuɣu ka dihi notification button ka nyɛ one of the people ban yɛn get first notification anytime ka ti dropper contents on kaman how it's about Ghana Black Stars the first match ti lose mi and ti lost maa mi kaman how program zuɣu ti kamina nti ti niŋ analysis shɛŋa nya nya bɔ chɛ ka ti lose ti lose maa wula n-nyɛ li bɔ n-cause li a yi kana ti yuli Ghanaians pam ti yi ŋmɛ bolli bee ti yi chaŋ ti like ti yi chaŋ tournament ka bɛ ti di ti like ti ni fiiliri shɛm ŋɔ maa di ŋmanila di mini ti sa luusiya maa zaa di chami ka ti feelings maybe bad feelings ka di bala ka shɛli zuɣu a yi bɔri ni a je a yɛn nyami kaman no team maa ŋuna bi sa perform ya but ti sa ku kala saha ka lala match ŋɔ maa ka di bi chaŋ ti ti maa ka kaman how zuɣu ti ni ni yɛn yɛli shɛm ka ti yɛli ya yi bi sa ŋarimi binshɛɣu ti ni ni yuli yuli maa di yɛla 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 maa di shɛli di pam sa bi chaŋ viɛnyɛliŋga kaman how zuɣu ti yɛn kali a la yɛla anahi bee dibaanu m-bala din sa din sa daa ti luhi ka ti bi tooi wini ti match maa against Portugal. A ka ti yes ti lusiya but di tumi ni ti yɛn lusi maa ka ti nyɛli yaa kamaa ti ti we should lose like on a fair ground ka di ku ŋmani yes kamaa bi di ti mi ɛhɛ but niriba pun mali per se ni Portugal gari Ghana yaa but sɔhi maa ŋuna bi sa bi nyɛli easy. A ka ti yuli first penalty shɛli din sa award ti Portugal maa. Ti analysis ti ni nyɛli shɛm domi ka malaka nim sa analyse a ni tooi yɛri ŋɔ ka soya ni a bi mi bolli yɛltɔɣa ka eh ka Naawuni sani ka di sa yina ka malaka nim and first penalty shɛli din sa award maa a yi kana ti yuli guy maa o mini C ni sa laɣim nimaani ti ni mi ka bi yɛri penalty shɛm din yɛn chɛ ka di ti gbaai penalty maa ti sa dii bi nyɛli nimaani because guy maa sa tooi o sa nyɛla ball maa he had the ball. And din sa niŋ shɛm maa gba a yi nyɛ bin yɛn yɛli ni maybe push bee kama o kolo bee o niŋ ŋɔ di sa kani o sa try ni o defend ball maa eh, but din ku nyɛ penalty ground maa to fine eh, i yɛli ni i bi nyɛli viɛnyɛla di niŋla so quick bo yi chɛ ka referee maa ka o sa deny ni o chaŋ ti n yuli VAR n nya nya what really happen maa yɛlimaŋli n nyɛli bee ka yɛlimaŋli A nyɛ ti ti hujjanim maa. And three, like ti captain Dede Ayew mini other team players maa bɛ ni sa chaŋ referee maa sani like n ti harassiri o bee n complainira eh, like with bɛ experience ti sa bi nya ka like ti ni nyari li shɛm o o baɣa sa kani o ku tibi so card gba bee n warn ba ŋun din sa ku nyam ni penalty maa ŋmɛ they were insisting that bɛ yuli n li VAR so bɛ yɛn chɛ ka bɛ sa deny VAR maa yulibu. Yi bɔri ni transparency beni, tinim bi nya. So ti di nya transparency din ni, dini ka ti di yɛn gbubi kaman yaa no ti sa luusila match maa. Bee o sa ku zaɣisimi ka yɛli ni no o ku deei o bɛn yuli VAR maa ka award penalty maa. So that penalty was awarded in favour. Bɛ sa ku fa ti mi ti. Portugal for that penalty maa ni nyɛ shɛli one bala and two nyɛmi second goal for Portugal guy maa ni sa di goal shɛli maa Jeff bi o yuli maa bi player maa yuli n bala maa sokam ni sa nyɛli shɛm bee ti gba zaa ni yuuni bolli ka mi ka bi gbaari offside shɛm tini sani di sa nyɛla offside but ka referee maa lan decide ni o ku ignore li like o sa ku zaɣasimi because World Cup maa ni yɛn pili kamani a yuli balinte Saudi Arabia mini Argentina match maa World Cup maa ni yɛn pili technology shɛli bɛ ni niŋ World Cup maa ni zaa ka yɛli ni bɛ yɛn usiri technology shɛli in, in terms of offside niŋ ya n ŋɔ niŋ ya VAR mini binyɛra maa zaa it's like World Cup maa ni pili ti match ŋɔ n-sa nyɛ first ka ti bi nya lala side technologies maa this is the pictures kamani ti ni yɛri shɛŋa kamani a yi yuli pictures shɛŋa din maa Saudi Arabia bini maa bee other ones bɛ malila kamani bɛ ni niŋdi li 3D animations shɛm ka yihiri line shɛŋa na ni like evidence shɛli sa bi show din wuhiri ni ka offside n nyɛli so I don't know bee di yi lee nyɛ offside ka bɛ yɛn yihi lala lines maa na din yɛn prove ni offside n bala so maybe o ni sa bi gbaai maa n che ka eh, lala binyɛra but lala technologies maa bi sa bi zaŋli prove ti ti ni kama yaa no eh, bi sa bi ŋariti nimaani gba goal n sa ku nyɛli so di gba zaa di sa bi niŋ ti nyaɣasim and I can feel even the third goal di gba zaa question dola nimaani Bɛ third goal maa gba question dola nimaani. Technology shɛŋa din yɛn wuhiri kaman yaa goal maa nyɛla goal bee nangban kpɛni because ti players maa bɛ sa ŋmɛrila nangban kpɛni so nangban kpɛni mi yi ŋmɛra for transparency di sa ku tu ni bɛ che ka ti nya ka binshɛɣu kam ne n-doya ka di wuhi ni no Ghana Black Stars bɛ sa bɛ sa bi ŋari ba nimaani. And din sa lan pahi nyɛmi Alidu Seidu sa nyɛ yellow card Lala yellow card maa gba ti hankali sa bi deeri because ti ni yɛri technology shɛm with evidence still o sa ti o la yellow card though di mini di sa nyɛ both maa zaa ka bi tima o sa ti o la yellow card amaa n nyɛ video maa ni sa chaŋ shɛm Dagbaŋ ŋuna guy maa sa zaŋ o zuɣu na n o gbiɛɣu n ti zaŋ ni o daagi o ŋɔ n so ka din ku nyɛ shɛm n bala o suhu maa ni kana maa don't expect but bolli din nyɛ shɛm n bala di gba zaa yellow card maa di ŋmanila di sa ka in favour of Ghana so uh, ka a kana ti yuli C Ronaldo n sa di man of the match so ka a yuundili is it that because he's famous bee he's, bee he's more popular than uh, other uh, footballers maa bee uh, tini ni nyɛli shɛm tini ni nyɛli shɛm ti gba ku yuundi match hali ka bi na bi pii man of the match ka a gba ku ʒini ka baŋ man of the match Ti bi nya din sa wuhiri ni C Ronaldo dim man of the match nimaani. A ka ti yuli lala last attempt by Williams ŋɔ maa di pali o sa slip mi ho. Just look at a nya pictures maa ni chani shɛm. O sa kpuɣila bolli maa ni o ŋmaligi ka bɛ goalkeeper maa ka o dihi o gbali ka di sarigi o. So ŋɔ maa zaa bɛ sa bi nyɛli game maa ni. So and I'm thinking m mi ni di sa yaa nyɛ vice versa di sa nyɛ ti polo ka di niŋ ŋɔ oh no yɛltɔɣa sa n doli nimaani bɛ sa n gbaai so ŋɔ maa zaa di sa leela zoontali zaŋ ti FIFA nim FIFA mini eh, bɛ officials zaa ka bɛ bi tooi nyɛli so on eh, ti bi niŋ lucky ti side ka di sa chɛ ka Ghana ti Lucy sɔhi maa match maa 3-2 so ka di wuhiri kaman di pa penalty maa m-beni gba di pa shɛli la n sa ku yɛn nyɛli sɔŋ maa ka ti sa yɛn lu. Ti naai match maa yɛltɔɣa we lost and ti nya ka di ŋmani kaman ti sa try ti best ti sa ku kala saha. Pumpɔŋ yɛn kamina ti n gbaai Ghanaians n address binshɛɣu. A yɛn nyɛla so yaa ka o nyɛ Ghanaian. Hmm? Kama from P1 zaŋ kana, biɛɣu kam o ku chaŋ ti zani assembly, a mi o bi mila di gbunni bee? I promise on my honor to be faithful and bumbo loyal to Ghana, my motherland. I pledge, I pledge, I pledge. N pledge from eh, kindergarten, primary, hali ni din yɛn nyaŋ a shɛli, mostly ban ti din nyaŋ shɛba maa, ni shikuru maa ni yɛn nyaŋ a shɛli, a ni pledge shɛli maa zaa. Ka a nya ka o ku beni ka ʒim zɔri o niŋgbuna ni, ka Ghana mini shɛba ti mali match. Eh, he's trying to be patriotic, kamaa ka o yɛli ni ŋun, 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 like, kamaa ka o yɛri yɛtɔɣa shɛli n-geesiri Ghana. A ni bɔri ni shɛba di maa, bɛ yi di li, bɛ be hali di one pesewa bi chani Ghana. And di di chaɣiri muɣisi a gba, shɛba yɛn ni bɛ yi ku di, eh, bɛ di ma, bɛ yi ku di ka deei liɣiri maa kuna. N ti yɛn di bɛ mini bɛ families di kuli ni niŋ binshɛɣu Ghana ka nyini a bia ti n-ti go n-chirigi li. A ni tooi ku nya ka so pirim 1.5 bet zuɣu ka ni bɛ dim Ghana. A maa naan tooi ŋmaai li. A ni ku bɔri ni bɛ di Ghana ka a wini maa, a why is it that the vice versa? A ni tooi ŋmaai ti Ghana Black Stars ka bɛ di ka a wini. Like try to feel for some people. To a ku ku support Ghana. A ba ni support o, a ma ni support o. A ku ku support Ghana, a bihi ni support o. So to ku ku yum Ghana dibu for for a ma bihi zuɣu kamani maybe to n zuɣu bee a a zonima Ghana ni ku yɛn di ka bi niŋ suhupiɛlli shɛli a yum ba di zuɣu and din lan be eh din lan be din ŋɔ a ku yɛn yɛli li mi a ku yɛn nyami ka so ku be NDC ka Ghana dibu be o yes that is real. Because it's NPP regime, Ghana shouldn't win. A baŋ ni ya shɛŋa a tɛha ni nyɛ laa maa, Naawuni ni deegi a daadua. But if a gba party kana power, Ghana will not do anything again because the vice versa will also be willing ni laa ni o niŋ. Yes, ti da ti shɛba bɛni gba ti daadua nima, ti mindset ka Naawuni niŋdi a mi ka che ka Ghana chani cup maa ka ti bi performiri maa. Try and support, try and support. Nyin ku zaɣisiri Ghana mi maa ka a suhi support hali n-ti lan zaɣisiri Black Stars support ti o mi gba mi ŋ-ŋɔ yɛn nyɛ o. Kaman shɛba mi beni o niŋdi li mi ka di ŋmanila ninneesim n-nyɛ li bee kaman yaa zuɣu kpintali ni be shɛli polo ka ŋun yɛri yaa kaman di ŋmanila kaman nyin ŋun ahi man ka saha ti bolli so bee ni a mali saha ti bolli bee zaŋ a support ti man ka saha ti ŋ-ŋɔ ŋun mali saha ti li maa is entertainment ka nyɛ feelings. Hal a yi zaŋ li kana binshɛɣu din ni tooi daai binyɛr shɛŋa luhi ka m be di polo paa, a yi zaŋ li kana musulinsi bi zaɣisi li. Support for your nation tournament ka bɛ chana. It's a game. Din biɛri maa zaa bɛ majority naan zuɣu tuusiri ka o zaŋ pa bet ka tuusiri maa zuɣu ka o yɛn ni Ghana di di. Din ka a bɔra. A ku zaŋ pa shɛba ni bɛ di maa, to zaŋ ti Ghana ka suhira ni bɛ gba di ma ka a wini laɣiri maa. Bɛ ka yɛn piri ni a zaŋ a tuusiri ŋmaai bɛ ti so zuɣu. Ghana yi ti kpari pool maa polo, shee a nyo o o o nina di ŋmanila ʒiɛmbula ni di ku mɔhimi ka waligu yir o. So eh eh quick bini n ku bala about Ghana Black Stars eh first match n bala ti group stages maa ni. You will be surprised ka ti nyɛ Ghana Black Stars Ghana Black Stars n yɛn kpuɣi cup maa. Eh no, a bi nyɛ di kula gba lari but Di niŋ alahiʒi so on a, eh, on a serious note, Channel 247, even ka, ka, ka guest maa, Ghanaians kan Africans kan, bi niŋ bi analysis bee bi discuss li ka nyɛ kaman yaa, no, Ghana ni ŋmɛ ŋmɛri shɛli maa bee ti ni niŋ binshɛɣu maa, no, kaman eh, group maa ni di yɛn rate performance hali bi bi ŋmɛri Portugal round of 16 ni gba. Yes, eh, bi discuss li ka di nyɛla bi gba zaa bi ni ku yuli li kaman no di ŋmanila something is wrong in ball shɛli din ŋmɛ maa. And Ghana, this picture, I'll show you a picture, a ni nyɛli Cristiano Ronaldo ni pili bolli hali o ka picha ŋɔ ka o ka o nuu pa o zuɣu ni. Zom Ghana pressure, ti ni tooi pressure shɛm maa for the first time. So meaning we, we, we did well. We did well so a yi nyɛ Ghanaian kpaŋ a maŋ ka a zaŋ a support di zaŋ a nuzaa tiri a yiŋa binyɛra lahiʒibisi lahiʒibisi niŋya laa pam ka a bi tɛhiri ni zaɣila ti ni chaŋ kpe ka o ti chaŋ ni ka a bi tɛhiri ni zaɣila ti ni chaŋ kpe ka o ti chaŋ ni kaman African player ni na mi n-ku di world best shɛm maa laa nyɛli ka maybe Naawuni yi yu ka African team yɛn wini world cup maa just look at it. A yɛn baŋ ni ti niŋ binshɛɣu. Ghana n-nyɛ first African team ban di goal World Cup maa din pili. Eh, so ka a ʒiya tahira din sani ka a yɛri maa. M bi yɛli yaa di feel bad bee di Ghana but binshɛŋa beni chɛli ka ti, ti, ti zɔri ban gba ŋmɛri maa they are just like us. Di mi o yɛn deei laɣiri maa zaa. Eh, o gba, o gba nyɛvili maa mini o ni zaŋ o, o daalaafee shɛli maa laɣiri maa ku tooi dali. Let's feel for them. It will surprise you ka African team ka bɛ wini World Cup maa and advice to Ghanaians nyami eh this is a game nyama tinsa bɔri ni ti di Portugal maa yes laa ka bɛ gba yɛri yɛn be so binshɛɣu yi paagi a niŋdi la the vice versa a yi tɛnili ŋɔ ka tɛnili ŋɔ bolli laa n-nyɛli ka so di bee ka so lusi yi kɔŋ sɔŋ dɔnibu m-bala so di pirindi zuɣu maybe ka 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 tiŋgbaa mini a ma bia ka yi ti mali tabi di zuɣu so gba yi ku yɛl o feelings eh o right m-bala eh so mi yɛn yɛli shinkaafa mɔri yi ka so zuɣu n gba ka o bi supportiri Ghana a ku ka problem. A ku chɛrimi ka tu o shɛli pahi o, a baŋ ni ya shɛli maa o feelings m-bala. So di chɛ ka a mini o ti mali tab di zuɣu ka di ŋmani yɛtɔɣ shɛli yɛn kamina ka nyɛ nɔnigu be i sunsuuni. N yɛ ti nya li shɛm bala kaman how program zuɣu, a gba ni tooi zaŋ a comments a ni nya bolli maa shɛm bee a pahi o ni nya shɛli ti comment section maa a ku yuli li ka mali shɛli a ni tooi zaŋ pahi ti ka ti nya ti ni yɛn zaŋ hankali ti tab shɛm. N teeri a yɛ a yi nyɛla new to this channel di tam ni a subscribe ka di ti bee ka dihi belli ti ti anytime ka ti bahi content a yi nyɛla one of ninsali shɛba ban yɛn nyɛli first. Peace out. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247.